testons votre mémoire visuelle. Vous allez avoir deux images qui vont défiler et ces deux images auront de légères différences. Vous devrez déterminer ce qui a changé dans la deuxième image. Vous testerez à la fois votre attention et votre mémoire visuelle. C'est parti. Alors, combien de différences vous avez vues? Eh bien, je vous dirai combien il y a de différences et quelles sont-elles dans une prochaine vidéo. Alors, soyez bien attentifs.